Yeah man, top a di morning, yuh done know. Mi a seh welcome to Bright Spark YouTube channel, yuh see it? Just waan di ghetto youth dem know seh, yo, yuh haffi just hold di faith, yuh see mi? Yeah man, just waan hold di faith. Because yuh done know, things and time a get hard pon ghetto youth because what? Ghetto youth coming like di forgotten race, yuh see it? Yeah man. So mi just waan di ghetto youth dem know seh just hold di faith and go and pray to di Almighty, yuh see mi, fi a better way and a better day and a better life, yuh see it? Although di system a pressure wi, just waan di ghetto youth dem know seh don't bad mind dem one another. Don't fight against dem one another, yuh see it? Yeah man. Bright Spark YouTube channel, like, share and subscribe, yuh see mi? Yeah.